Ni hano muri Nyamata, iki kibanza kiri mu miturire R1, gifite ubuso burenga 720. Ngiki kiri hano neza, gikora nko kuri utu duhanda tubiri. Urabona ko ni ahantu heza hatuwe, hari kubakwa cyane. Ni muri Nyamata kwanza, urabibona ko hari muri Nyamata neza. Neza ni hafi, ni kuri iri shuri neza, turi inyuma korotire y'iri shuri rya hano ku muhanda ujya ku kibuga cy'indege. Hano mukaje vuba muraribona ngiri. Urabona ko ari ahantu hazima hatuwe. Ikibanza rero berekana iki ngiki mbatambagiza, kirimo n'aka kazu. Kugenda ukagera hirya aho ziriya nsina zigarukira, ukamanuka ukagera ku giti cya voka. Saa ku bindi bisobanuro nabahuza na nyir'ubwite. Dore ngaha ku karere ka Bugesera, ngo umujyi wa Nyamata. Turi kuri korotire neza y'iri shuri. Sawa sawa.